My people, as e be like this now, e don set for bash, because this lady wey dem dey call Queen Mother, e don carry im matter go Nigeria, go meet different different MC. So abeg, who know bash, make e contact this lady. Any business wey e get with am, make e go settle am. You just need do marriage, carry your matter enter inside house, settle anything wey you get with this woman, so that peace go reign. You go get peace. No be say this one go dey drag you for this side, this one go dey drag you for this one. E no good. E no good for marriage couple. Eh? The way wey una dey do una prank, una dey eat everything, everybody dey enjoy una content. But this one, when people don dey drag you up and down now, see Queen Mother now, e don carry your matter go Nigeria. How you wan take settle this case now? Me no know. Make una just watch this video. I remain your humble girl, Tessie One of Paris. Abeg, make una also share. Make una share this video. Make e go meet Bash. In case anything wey e get with anybody, make e settle there. I just go take beg am. Just watch all the way from Holland. She called me that she want to see me. I said, "No wahala." As we come see, we laugh together, we gist. E come begin dey report some kind matter to me. Say e get one guy for this social media wey chop her money. Wetin dem dey call am? Bash. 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 Say his name is Bash. Which country you say the guy dey again? Na France. Say na France, yes, na the guy dey. Yes. And when she come show me the guy picture, na I come remember say some people don dey drag this same guy concerning this same issue wey you dey report to me now, say he dey chop people money. Sometimes the guy go say he wan service people page, say make dem send so so money. And mama come show me the evidence wey the guy take chop him money. How much you send give am? 50,000. 50,000 naira. Naira, yes. And now, you send 50,000, wetin the guy talk say he wan do for you? Okay, when I contact her, the reason when I contact her, na when he talk about MC Mbakara. Okay. Na him make everybody contact am. He say MC Bakara wan take 100,000 for people. Why MC Bakara wan take money? So everybody, na him make me also reach am, say, okay, he go help me promote my page according to Bash. Okay. So na him make me contact am. As you send that money finish, yes, then e no grow your page at all. No, no, no. Wetin he do? He go make WhatsApp group. I no dey lie. I'm a queen mother. Because I don even make video. If you go my page, you go see am. I say make he return my money back to me. If not, na river na e go rise against am. Oh, mama, don't do it. Don't do it. No, we never reach. No, I just dey tell you. No, I be queen mother. No, mama. It's okay. Mama, you know why? When you tell me, I tell you say, make you no worry, make you relax. Yes. I go talk for this matter. Okay. Bash, I know say you be Esan man, and I be Esan man. Mane san, my boyelu. You understand? Mama tama me we we loligo. Who actually na here? 50,000 naira. No be only mama you don chop. You don chop many people. Why you dey do like this? I'm a content creator. You are a content creator. The way we take dey do this business, I fit pick job. I go tell person say, I go promote your page or I go do advert for you. During that days, maybe I fit dey very busy. I no fit do wetin I needed to do. I go reach out to the person say, I no fit do am now. Wetin go come happen? Since I don fail, I will refund your money. I fit no fit refund am at that very point in time. Maybe I don use the money. I come tell the person say, let's wait till month ending, or 2 weeks time, or a week time, or few days time. Na so e suppose to be. Abeg, the way wey you take chop mama money and other people money, do return their money. As dem dey drag you like I better pass my neighbor generator, I no like am. You say you wan grow her page, and now you no grow her page. E no good, no do anything. They put me for WhatsApp group because you see me go dey do follow by follow. Na WhatsApp you say me. No, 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 no. Na promotion say e wan do. I pay am into Nigeria account. I don tell am. You go give me my money. I go, but I go drag you, drag you, drag you back. I no dey rest. Mama, mama. No, na the truth. People no dey lie. Mama, you know me. Na one land I dey. I call you. No, wetin you tell me now, I don tell you. You no dey tell me. Mama, wait. He tell me say he wan trend. He say na new name he wan get. Now I tell am say no be criminality dem take dey get new name for social media. Make you remember say good name is rich better than riches. I call you several times. I tell you say me and you will come for the same place. Unless you return that my 50,000, I no go leave you. Mama, no worry, no worry. That your money, e go come out. E must come out. Na small money o. Na Europe you dey, na Europe I dey. Na struggle we dey struggle. Na Nigeria account na you give me. I get all the details. All our conversation, I go send am. Everybody go see am. For this video, I go display all the conversation. The 50,000, the money wey you see make I say, dem go go bring bank statement. Make people know say I no dey lie. So, but I should be criminal. Wait, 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 wait. My money. Maybe dey busy, na make I never fit work for you. No, no, for almost 1 year. Maybe dey busy. Okay, wait, wait, wait. Bash, what I have to say concerning this matter is this. Please, I beg you. Your wife na very beautiful, talented woman. I dey enjoy una program wey una take dey eat. I even talk say the day when I go get visa, by His grace, enter France, I go come your house, come chop. Now wey be say you don dey do people wuruwuru, I no like am. Abeg, do me well, return Queen's mother money. Abeg, you know, I no want make she raise river for you o. Abeg, na river o. Abeg, you are my brother, my Esan brother. You understand? Oyaba, wo wo. Go na Jina o, Esan Eloriego, Esan Gboyelu. Abeg, abeg, abeg. So everyone out there, if you have something to do with this very guy called Bash, he say he wan service your page or anything. No, no, no do am o, na 419. No, na 419. No, no, no do am. You dey put people for WhatsApp to WhatsApp to WhatsApp group, na 419 o. For now. Una see the way wey comedian Agbovo dey beg the queen mother now. He say lie lie, he no go gree until he collect him money. He say the money na 50K. Abeg, make una call Bash, make una send this video, make he see am, so that make he return this lady money, make he get him own peace. Abeg.